Welcome back, Chunnu Zogam. Tuni nilhah hi Evangelist Pu Haokholal Kipgen, ama a kona a testimony hihen lang, Pathen thu hihen lang kitilkhouna jongle ina ngai diu ahin, mipite in apatna pat achaina gei ina ngai utin, eihon jong lhagao hinkho a phatchomna le kitilkhouna a neitei ute ti chu ikitemnau ahi. Masan tabang phat kipa umtah le phat loupi tah eipeuva Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tujan phatna Pathen phattheibohna jal a, Pathen ngailutna jal a testimony seithei dinga leiset tahsa hinkho damna eichan Pa Pathen ahijeh in, amasan Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Testimony iti tengle tampi sei ding min agel in, ahivangin tuni hin kaseidoh nompi pentah khat chu, kamthip vanga sei ding hile tampi sei ding um intin, ahivangin tujan hi kamthip vanga sei ding hilouvin, Pakai a kona phatthei kachanna, hoilai chu Pathen in eingailut ham ti seithei dinga Pathen in eihoupina ho chomcha kaga seidoh nomin. Hijeh chun leiset tahsa hinkho testimony hi kaga ngaito ji teng ahile, hitabanga hi ana kisei lou ding tam, kiboldoh jou lou ding ham ti hi lunggel le ngaito kanei laitah in, Pathen phattheiboh kachangin, tujan phatna Pathen in Chunnu Zogam YouTube channel, Brother Bronson Kuki a kona hitabang testimony seitheina janpha, jan loupi tah Pathen in eipehna chungchona jong, ama jong ngailutna neitah a pan eilahpeh jin jong, ama chunga jong avelin kipa thu gasei kit in. Testimony hi kagel ji tengle sei ding jong kajachan, chutengle sei ding jong kakiphalam jin. Mi lah a michonse pen le mi lah a migilou pen, leiset hinkho tahsa nopsahna namangpa chu kahi. Pakai a dinga nanungchonpa chu kahi jeh hin, sei ding jong kagel ji tengle mihem hinen jachatna le jum le maimona hinkho kamang jin. Ahivangin, Pakai in eingailutna kamuchet nia kona kasei ding le kagel ding hi keima sei ding le gel ding hilouvin, Pathen in seiyin tipa hi chomcha kahin sei ding ahijeh chun, lungset tah a nu le pa, u le naote in eina ngaipeh diuvin Pakai min avelin kaga tem kit in ahi. Ka testimony hinkho hi kaga vetna hile tuni hin, lei loupina ho kalhen lai le leiset minthanna ding kahol laijin, Pakai koi ham ti jong hepha talou, Jesu koi ham ti jong hepha talouva, leiset tahsa hinkho kana man laijeh hin, ve, mite hou kana otchan, sum le pai tampi nei ding lungtup kana neitan. Lungtup kanei laitah hin, hinkho kahin mangin, sum hol pai hol a muntina kana chetan ahi. Muntina kache laitah in Pakaiyin eikouna chu ipi ham iti ahile ven, kacha hinkho jong akilah in eikouna laijin, kajamtei, kajamtei jin Jonah bangin, kajamna chungchona jong kajamdoh joupon. Pakaiyin eikou tei, eikou tei kit in, hospital muna nivei jen eikou tan ahi. Kaji hinkho jong thi le hin kikah in aumin, kacha hinkho jong ala kit in ahi. Pathen in eipeh goucha nga lah a hin, pasal li le numei khat lah a hin, numei khat le pasal ni hinkho hi aumpon. Hichea eikou uva jong chun kalung atah nalaijin, Jonah bangin kajam, kajam nalaijin ahi. Kajam vangin kajamdoh joupon ahi, ka inkote ho. Hiche laitah kajam laitah hin, ven, tuni hin number 4, brown sugar kani ahilouleh kaja iti tengle bou melse hi, ahivangin leihaona ding le leilung muna dinga sum le pai kahol laitah hin, kangaito laitah in ven, mi tamtah in a inchenpi kani, kaga bol tan ahi. Mi tampi sum tamtah amuna kani kaga bol tan ahi. Ven, kani lei kabol lai tah in, hinkho hi ipi ham ti jong kahe phapon. Kani lei kabol lai tah in, ka inkote ho, chi jong kakap tan. Aham jong kabot chai tan. Ven, ka inkote ho, khen jong kakhen chai tan. Hiche laitah la kangai chu ipi ham itile, hiche la semnu hin kei a dinga asem ahi, kei a dinga asah ahi ti kakigel doh tan ahi. O ka inneipu deitah ve, ati. I lallukhuh jemhoi ding ho chu ichate cheng ahi. Lei loupina ho kalheng chom poi, Pakai lunglhaina insung akim pou le ti hi kalungthim a ahung kilang tan. Kani ham kabol vangin, hiche la hi kalungthim a akilang, akilang jing tan. Hiche la kalungthim a akilan laitah a chu, ven, ipi hung um tam, khopi sunga, houbung sunga revival camp ahung um tan. Reverend Haothang, chuteng le Evangelist G Thangboi, amanin, o, Lhangkichoi, houbung sunga revival camp ahin neina hon ahin, lhagao a backslide kana hi jeh chun, kipana in jong haldoh jou pong kating, thanopna in jong haldoh jou ponge kati laitah in ven, Pathen in eikouna o chang hi. Pital leiya len laiya, Pakai leiya len laiya, Pital koma, Pital, hiche ho jouse sanga nei ngailut nem ati pang chun, tunin ken jong hiche laitah hi, hiche la hi kalungthim a nasatah a eitilkhou ahi. Lei loupina ho kalheng chom poi, Pakai lunglhaina insung akim pou le, o, i lallukhuh jemhoi ding ho chu ichate cheng ahi, ati bang hin tuni hin Pathen in eikounau o cheng le la chang hi tuni hin, lei loupina lheng louva, van loupina kalhen tah jeh in Pathen kathangvah ahi. Hiche a kon chun ven, ahah laitah ipi hung soh kit tam. O, khomiten ipi eiseipeh tauvam. Nu le pa, u le naoten ipi eihou tauvam. Haokholal, nangol hitam. Ahah lai se tongdoh ta a, aga alhun ding phat na ibola nada ham, eikiti tan ahi. Mi tampin ei engbol tan ahi. Mi tampin eihouset tan ahi. Ahivangin, sel khat sel ni sanga tamjo Pakai alung alhai a le Pakai lunglhaina hinkho kaman teng le Pakai in eipe nante. Leiset a eipeh lou jongle chuti tante, kati a kana donbut ji ahi. Hitia hinkho kahin man laitah in jong ven, kaji chunga jong lhepna katoh tan ahi. Hiche kani lei kahin da a, Pathen thu kahin hol laitah hin, tahsa dammona jalkhun a kahung lum tan. Tahsa dammo jalkhun a kalup laitah a, ipi katoh am. Sum la kahol thei pon, pai la kahol thei pon. Neh le chah la bei tultul jeng tan ahi, kaji in ipi ahin sei tam. Tuni hin nang la nadam pon. Kani a nasum lon che tange, ati tan ahi. Boi, kadalhah sa ahi, sei tahih in. Kani a nasum lo a nache sangin ven, Pakai koma nei taopi lang, hile chun tahsa dam intin, jing thouving kating Pakai a dingin, tahsa a dingin vaikun thei tange kati ahi. Hiche kasei laitah in kamitlhi alongin, kajin jong ima sei tapon. Jan langa hin, jan thim a hin, Pakai koma taona kanei tan. Pakai, nalenggam a dinga kavaikunna hi, kaji a kona lhahsamna ding ahile, kaji hinkho hi lamang in lang, nalenggam na katohna ding ahatna ding hile, tujan hin kaji lungthim a hin thu seiyin tin, Pathen koma kana taovin. Chuna bana Pakai, leiset tahsa hinkho hi damna neipe. Neh le chah a jong nunao chapang ho alunggim tan. Sum le pai a jong alunggim tan. Tuni hin tahsa damna neipe a le ve, nahinna thu a hi katilkhou jou theina dingin leiset tahsa hinkho hi damna neipen kati. Pathen hatna jal in, o, ka dammona ho jouse hi mitmu thei in ka hung dam tan. Tahsa dinga ka hung vaikun kit in. Ka vaikun lai jeng in jong, sum ka holna jong, ka pai holna jong, kipana le lungmonna aum deh pon. Ahivangin, tahsa kipana sangin, lhagao kipana in eimalsom in, tuchan geiya hi Pakai hatna jal a kal ka sun ahi ti ka seidoh nom in ahi. Testimony ga seinau phat hichan chu hisah utin, hichan chu hin hisah inge kating. Pathen thu a chomcha minute 10 tabang nei kihoulim diuvin, Pakai min in kideisah uvin ahi. Chuteng le testimony a Bible chang kahin deilhen chu ipi ham iti teng le ven, ka inkote ho. Matthew bung 7, chang 14 na chun, hinna lam chu atin ahi. Akot jong ajem in, alampi akichen, chule hichu amu a alhom e, atin ahi. Hinna lampi chomcha kana mu ahin, lei lama bou kana mu in, lhagao lama hinna lampi kana mu chen jou tapon ahi. Lhagao lama hinna lampi akimu chen jou ahin. Isaiah bung 1 chang 18 na chun ven, Pakaiyin hitin aseiye, hung uvin kihouto u hite. Nachonset u thisan bang jongle, buh bang banga bang ding nahiuve. Sandup jeju jongle, kelngoi mul josel tabang hiding ahi. Pathen loupina chang hen lang. Tuni hin pa tampi Pakaiyin kihoutopi dinga eikou hin, kijam, kijam, kijam jing. Ven jona banga ijam laitah uvin jong ijamdoh jou pouvin ahi. Pakaiyin kihoutopi dinga eikouna kum le lha aumin, nikho le phat aumin ahi. Ven tunin Pakai vaigei lou hi, nang le kei ivaigei jin ahi. Chuteng le ichonsetnau jong hi iphong ngam ji pouve. Pakai anga iphon ngam lou, Pakai masanga isei ngam lou tampi um jin ahi. Ahivangin ven, Pakaiyin kihoutopi dinga eikouna u cheng hi tuni hin, ichonsetnau jong angaidam jouvin, ibolkhelnau jong angaidam jouve ti kaseidoh nomin ahi. Tuni hin ngailutna jal a, Christa jal a tahsa damtheina kachangin, Pakai jal a kal kasong theijin, Pakai vanga napha katong thei in le Pathen kathangvah in ahi. Akhatna na ahi, anina a chun ven, Matthew bung 7 na mama chu ve leu hen. Matthew mama chu ve leu hen. Oimo a na um louna dingin, mi oimo hih un ati ahi. Ivetna hile ka inkote ho, leiset hinkho hi, tahsa hinkho a iki oimo nau hi thupi kasa poi. Tahsa hinkho a ikipachat nau thupi kasa poi. Tahsa hinkho a ikiseiset nau hi thupi kasa poi. Ka inkote ho, Pakai kom ilhun uva, leiset kholjinna gam ichai uva, Pakai kom ilhun teng uva le Pakaiyin ihin oimo niu le, tonsot geiya mo ichan diu hilou ham? Tonsot geiya thina ichan diu. Tuni hin Pakaiyin ei oimo masa uvin, tuni hin hinna lampi chu phatecha jui ute. Hinna lampi chu muchen ute ti kaseidoh nomin ahi. Tulai pa tampi in, o, ichi icha i oimo gam tauvin, ahilouleh ihoubung lamkai i oimo gam tauvin, ahilouleh isopi isanggam i oimo gam tauvin. Chu jouse i oimo nau hi se kasa poi. Leiset tahsa hina ahi nalai jeh in, ven, leiset kholjinna gam ichai uva, Pakai kom ilhun teng uleh, tuni hin Pakai kom ilhun teng uleh, Pakai kom kalhun teng leh, Pakaiyin Haokholal, tonsot a dinga themmo kachan nahitai, oimo kachan nahitai, ihin ti leh tuni hin Leiset a phat um nalai jeh hin, van gam a kisih louna dingin leiset a kisih utin, Pakai kom jon taute kati doh uve ahi. Pakai kom jonna, Pakai kom toh kiman hi, Pakai toh umkhom hi anom e kati doh uve ahi. Mi tampi Christa na kisanna, Christa na muchetna, nahin oimo jongle vang Pakai jin na oimo pontin. Min nahin seise jongle Pakai jin nahin seise pontin. Min nahin muda jongle Pakai jin nahin muda ponte. I kitah phot phot na, kitahna hinkho hi jang geiya i jot phot phot na le ven, eima khang a kile hih jongle, Pathen alunglhai tengle icha khang a jong kipana le lungmonna le chamna um tante, lolhinna jong um tante ti kaseidoh nom in ahi. Tujan hi kaga ngaito ji tengle o, jan pha jong hi mi tampi a dinga o, kana jan le puldouna jan jong hi maithei ahi. Ahivangin Pathen in eipeh chasun u, jingkah pha hin, vai pha hin, sun pha hin, nilhah pha hin, jan pha hin, hiche ho jouse nadam lai sunga namu thei hi, nang tahsa ding le kei tahsa dinga phat kipa um tah le hinkho a dinga munpi um tah ahi ti kaseidoh nom in ahi. Ven, tuni hin icha i oimo jongle ikisih ahi. Iji i oimo jongle ikisih ahi. Ahilouleh houbung lamkai hon ei oimo jongle ikisih. Tunin ven, Pakai in eihin oimo ni tengle kisih jongle hin phat gei sang ding ahitai, kati kaseidoh nom in ahi. Tuni hin Thuphon chu ivet na hile, nathi geiyin tahsan in ati e, ka inkote ho. Pathen thu hi vet ji tengle tuni a hi mihem kama akisei lhing jou ji poi. Tuni a hi Pathen in eingansei nau, Pakai a dinga ivaikon nau hi tuni hin tahsa a vaikon hilouvin, lhagao a vaikon utin, tahsa a jui hilouvin, lhagao a jui ute, ti kaseidoh nom in ahi. Chutengle, Thuphon bung 2 chang 10na chu ivet na hile, thil nahin thoh ding ho hi kicha hih helin, ven, napatep a nalouva mi abang bang chu Diabol in songkul a akhum ding koncha ahi. Chule hesoh genthei ni 10 nathoh ding u ahi. Nangma nathi geiyin tahsan in, chule keiman nangma hinna lallukhuh kapeh ding nahi ding ahi. Pathen thu avel a isimdoh ho, athuneipan phatthei eiboh piu hen lang. Tujan phat a achaina dinga kaseidoh nompi pen tah chu ven, ihat lai niu le o, idam lai niu hi ju le san, number 4, nelo nema dingin pe tapou te. Ihat lai niu le, ihoi lai niu le, iphat lai niu hi Pakai a dingin pe taute ti hi achaina pen a kaga seidoh hintin. Tujan phat tah a testimony isei nau hen lang, Pathen thu isei nau hijongle hichan chu hintin. Achaina pen a kipa thu kaga seibe nom khat chu ven, tujan in hiche Chunnu Zogam YouTube channel hin ve ho jouse Pathen in phatthei boh hen lang, chutengle YouTube channel neipa Brother Bronson jong Pathen in lhagao hinkho, tahsa hinkho, amalam hinkho amapui hen lang. Chutengle mabana jong hiche YouTube channel hi Pathen loupi kiphonna hung hi hen lang, Pathen malsomna hi hen ti chu kaga seidoh hintin, kakipah e, hichan chu tante.